Choi pa poisa si ekdom kelar are lo. Ba, poisa. Poisa do. Dan kelar de, che poisa kelar kusura. Nang poisa do ma? Do, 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 labang si, oh, pharo isi do lagi. Kolo, kolo, pharo isi kolo. Ne ke kali. De hala, bag cholai that to. Bag cholai that. Koi ben ni ga le. Ba, oh, poisa. Pi choi po lagi na, pi lo ke na ipo. Oh, oh, sa, OTP. Sarpi. Oh, mutu nam ponpo. Oi, mutu nam ponpo. Kopi lo kenam ji? Biskut nam ponji. Biskut nam ponji. Ba, poisa, poisa do le. Na, nang ke ante, nang ke. Ave. Je. Kolo. Abe kang se, abe kerak so kali jo la, ne te keduk nang paklang apo la phone lo. Muhan ne ne tamai ko masar pisi la-an kerak ma pujo. Boy lake pharo hini poisa bo. Pharo isi lo. Che. Oh. Koi velo. Koi velo de. Dalo te kedam ponong ya de. Girja lo dang, girja, sitak lo. Oh, nang ta girja dun lo. Kamraso alongsi chuti dunji pu, Kamraso hadak phak-ok do, nangdun noi pulo mai ke. Dak ta phak-ok dopo. Honeymoon period abang kapu hai dian. Choklo. Dei. Chok. Phak-ok dopo lata. Ado, ado. Phak-ok lo ke kiri ya de ke. Ante. Girja kedun na kiri ne. Girja dun mansi kiri. Oh. Nangta girja kedamlo? Komat hemlo home service ke? Oh. Oh, oh. Jiten banghini do ke di. La, la, YouTuber Jiten pen. Isu YouTuber kave Jiten. Bang ko, oh, si hoi lo nang punang dunji, hapu dunji, dunji, hapu dunji lo. Home service lo ma? La home service lo. Ah.